Hairang Leirang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Pungawari asi Taubuldagi Maya Thauchomna Thabirakpani. Hauzik mayamgi mafamda khudol tamjari Pungawari Amuba Kanga. Rummy Circle asi limited period amadi amazing oiba reward kaya ga loinana amuk puduna lakli. Rummy Circle asi safe oiba amadi 100% legal gaming app amani. Masida adongi skill puthokduna Rummy game sanaduna case mayam ama win tawba yai. Rummy Circle asi safe oiba amadi secure oiba app amani. Masida adomna 1 crore active player phangani. Maram masina Rummy sanaba hairabadi Rummy sanaduna case win tawbiyu. Karigumba adomna Rummy sanabada haitrabasu yamna laina practice game sanaraga tambiyu amadi game asibu sanaraga case mayam ama win tawbiyu. Rummy Circle da Rummy sanabasi yamna lai amadi adomgi phone da smoothly sanaba yai. Rummy Circle asi safety oiba facility amadi method oiba e-pay deposit tawba yaba samna hairabada Paytm, PhonePe, credit card, debit card tagi deposit anytime tawba yai. Adomna adongi phone da yengbiyu. Maram asina friend amadi guys mayam Rummy Circle description box link tagi download tawbiyu amadi register tawbiyu. Aduga first deposit da rupees 2000 phawbagi welcome bonus phangbiyu. Maram asina Rummy Circle sanabiyu cash win tawbiyu. Game asi financial risk oiba game amani adongi responsibility amadi yamna ngallingai matam amada luna thupna yamna cheksinna amadi yamna angakpana thallaba mafam ama leirami. Mafamduda hauriba u khudingmaki masadu sanana oirami aduga makoigi usada paliba unaduna malem pithribida leiriba atai ugi managa manaramde. Managi mahutta ningthijaraba awangba thaki nupi oibigi leiteng oiriba nada yananaba sana makhal ngakta oina palami. Aduga hauriba napi singbi sing aduna lupa ngaktagi mawong oina tawrami. Mafamduda leiriba isingdi atiya machu tasing tasengi. Taibang panbada leiriba kananabu mafam asi urubada lainingoidaba yawbage. Mafam asi achumbamakni sargani mafam asi. Aduga khwaidagi ngaklibadi mafam asida suknagi kanga hairiba nganu uchek makhal adumakhaktang leiba urami. Atai jiba panba amatta leiramde. Mafamduda leiriba kanga singdudi matam pumnamakta sak lamba phaude aduna chinjaki mathau taramde. Aduga hairiba jiba asi miyoibagi lon ngangba ngami. Makhoi miyoibadagisu lising hena singba heli. Makhoigi sagai asi semgatpa kuidri sahi chani chahumrong khaktamak mangairi. Makhoi masimadi khanglamde madudi makhoi nataba atopa jiba kaya ama atopa lamda leiramgani haibasi. Makhoigi sagai bu sembirakpa kanga ama leirami. Mahakti makhoigi marakta leiramde leireibakta oina leirami. Mafam aduda khundariba kanga sing adu makhoi amamamgi maming amamam loina thonjai. Makhoigi maraktagi kangu kauba kanga laba amakhak leirami. Mahak kanga maya maraktagi tongana thoidok hendokna wakhal leiba haibadu oirami. Mahakna khali madudi makhoi nataba atopa jiba kharadi soidana leiramgani haina. Mahaki masung mamanaba khudingmaki makhoi majatigi kanga amomsing lauduna makhoi dhara sandoknaba haubu haunakhrabani adubu kangudi dhara sandokpagi maramda thoina khanjilludaba maramna haujik phawba kanga amom amattada mamina phawba hanna yenguba leite. Mahaki manglan amada koitau adumak tauduna leirami.
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯥꯡꯉꯨꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯅ ꯇꯥꯎꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯂꯕ ꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯡꯉꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯋꯥꯡꯉꯝꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥꯠꯁꯤꯡ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯥꯡꯉꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯥꯡꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯤꯂꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯡꯉꯨꯗꯨ ꯀꯡꯉꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯖꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯉꯛ ꯊꯤꯅ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯒꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯖꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯔꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯠ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯉꯨꯅ
Nupi macha adu tamna chensinduna hatu hatu pakhatna hangi. Kaidori ibema. Nupi macha aduna pena hairaki. Tu aigi khongdonda kakphai achauba ama naptuna leire. Amukta lauthopiyuba. Masi hairaga pirangna thallaba mamit aniduna kanguda yenglai. Kangudi nokningba phawrabani. Adubu nokthop uba yadre khanduna noktre. Aduga nupi macha adugi khongdonda pakliba kakphai adu lauthopire. Lauthok-labagi tungda thangnaba mikupta kanguna nupi macha aduda yengthorappa matamdadi nupi macha adu mangonda mamit kuptaba makhai yengduna leirambadu thengnare. Kananabu mai leithokduna usinnadana chatpa ngamgani. Kangugi ningthijaraba nupa amagi maithong amada ujau urelgumna kallaba mahaki hakchang adu ubada nupi macha aduna mamit kuptana yenglakpaduda kangu haiphet ikairapsu tawi. Kanna ikairingai tanjaduda nupi macha duna tapna hairei. Somna aingonda ibema kaubadu kaubirani. Haujik ai chahi kun mapung pharabani. Yaragadi aingonda tampha haina kaubirau. Ado tamogi mingdi kari kaubibage khangjaba yaroidra. Matam aduda kanguna hairei. Ai somda ibema haina kauraroi. Somgi thot nauba henmallaba maithong adu urubada aina ibema haina kauzarubani. Aigi mingna kangu kaujai. Tamphadi mamingdu tabada nokning mandana nokna hangi. Kaino kangu haibo waraubinuko sigi mingsi amukta tadri aidi. Kanguna ikai na khumlai. Nokningai oi nokphamsu thoi aikhoigi lamgi chatnabi mingauni. Madugi numitudagi tampha amadi kangu amana amabu khoidanaduna nungsinaraki. Mabani numit khudingi mafam aduda thengnei. Nongmadi mabani wari kanna chikthanari khanghaudana tamphadu sormapi khangphun phulaktuna tamphagi mawongdu ubada kangudu laibam khangdri. Tamphabu chetna konsinduna kaidorage haina hangi. Tamphabu chetna konsinbiduna kaidorage haina hangi. Tampha nang kaidorabage karino tawrisibo. Tampha tapna lat tawna nokphet tawna hairi. Karisu tawde chingnabirunu ai siba nate amuk hanna sayon ama olakani. Nupi amagi sayon mingna kukusum masi hek haibaga tampha khudak aduda thawai thadokirami. Kangudu makhol hauna kapjarami. Asumna kangu thawai chakna chahi marimuk khangna wana leli. Nongmadi mahakna singchanba chatpada mahakna netliba laibak adu thak ninglakhi. Aduga thangnaba mikupta angakpa phangna sauraba lain amakhak thoklakli. Kangu mahakna pairiba singjang achauba aduna khutlai thuna laiden adugi mamai adu kakhatlami. Adubu matik chaba khutlai yauroktabana mahak kari tawgani khanpham khangdri. Somdana khoisaunaraba laiden aduna kangubu pumyot lagi haibagi matagum akiba saktamna paisilakli. Kangu laimai thakta khangtu tukhre. Adubu khudak aduda kadaidagino khangdana nupi amana makhutta thangsang ama paiduna laiden adugi mathabakta thangsang aduna luna thinjilli. Aduga nungsitki mamang thana chongthoktuna mahaki thangsangduna laiden adugi mangak samda kakthatli. Kangu phamlambadagi machi lengdre. Ngaihaktangduda thokiba thaudokni. Thangnaba mikupta nupi aduna mahaki ina pumtai tairaba makhuttu taithoklaga kanguda changsilaklaba kanguda chingkhatpinaba makhut yettu lanthorakli. Aduga wahai amatang hairakli. Kusum wahaidu tabada kangu nupiduda khangyengyengi aduga phuk hawatuna
kusumbu jejet konsilli aduga machinda solakli ai nahankai karam leli nang khangbra kusum wahaidu tabada kangu nupiduda khangyengi aduga phuk awgatuna kusumbu jejet konsilli aduga machinda solakli ai nahan makai karamna leli nang khangbra ngasidi nang aina puradabani nang chatkraganu kusumna amuk hairei hoi ai chatlaroye sungchatlaroi masi hairaga mabani kapminari asumna mabani mayum maikei pangna umang phauna lakpa matamduda mamangi kanguna thengnakiba sanagi urjaudu thengnari madu hek ubada kangu kusumda onsillaktuna yamna thajaba mityeng amaga loinana mana matau karamna mafamsida lakibano haibadu loina lithokli aduga kanguna kusumda mabanimak pulapna sangminarurasi haina hairagli kusum kanguda hangi adubu mafam aduda tillabadi aisu kanga adumak oikhigadro wahangdu tabada kangu ngaihak tumina lei aduga kaina thangda asumna hairei nangsu aigumna kangagi saklonda laukhigadauribani wafam adu tabada kusum maithong maksilakli maninglomda khongpham khara hanthai kusum aduga kanguda yengdabida asumna yamna thajadana hairei ai chatlukhige masi hairamlaga kusum chatkri adubu kangudi kokthakta korau atyana nantharakwaga chap manakre mahak hana leikhiba mafamdagi machi lengkhidre mafamduda mahak ahing phawba adumak lengdana leiri adubu kairaba thamoi adu yamna wana uduna mahaki mayum lomda chatkre ujau adudi mathanta ngai hore mayum yaurabada kangu lona thamoi kaina kapli somdana kusum mayum hek yaubaga mahaki kada angawbigum hangat handa kanna chatli aduga amuk mathanta chonjai madudi aina tawkhribadubu chumbrani kusum tungda tholakadaba khudingmak munna khallaba tungda masana phirep amatang lepcharami madudi phai mahakna karigumba ai thadokna chatlamlabadi aibu nungside haibani aduga mafam asida miyoiba marakta leiramlagana mahak ai ngaigi haibani phai yengba taridana adubu mahak amuk thajaba manglakpa matamdadi yamna chakna mathanta chonjai as aibu karinungi mabu thadoklamlaga lakcharubano mana kari khalamgani masi haina makhut machaduna maraibaktuda amuk chakna thajinjai mathangi numitta kusumna kaithelda chatpa matamda maha ngakri madudi kangusu kaithelda mana masing khara leiduna leiramle khudak aduda kusum mathanta sonjai madi kaidoriba hawjik phawba chatlamdrina aduga khantharuba tawdana maha pamai mamit adu fi amana khumjilami aduga kangugi matung ko inajai lona kaina thangda kangugi mayum yauragle kangu mahaki matungda mi ama lakli haiba khangdi kangu imungda changkhre kusumgi kanguna thoklakpa ngairibani haiduna mapanda adumak leptuna lehauri adubu thoklakmandabadagi kusum kangugi thongjinda leplare aduga thongda kokok thilli thong adu kanguna hangdokle mamai mamit khumjinbana kangu nupi adu kanano khanglamde wahang ama a kana oirabano kusum karisu khumdana tumina adumak lepli kanguna amuksu hanjinna hanglakli kana oirabano kusum tapna mamai khumjiliba phi adu haidoklami kangu kusum ubada yamna ngakpa phawrami kusumna ayingba minok amaga loinana hairei chatlasi ai sem saba loirabani wafam adu kangugi manakongda hek yaubaga kangu haraubagi ngamkhai leitre kusumgi
ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥ ꯉꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫